Edo State Governor Godwin Obaseki on Wednesday, 10th January 2024, flag off the construction of 9.7 kilometer Uwelu Market Road with adjoining streets. Commissioner for Roads and Bridges Ethan Uzamere, wey represent the governor, join body with Chairmo for Egor Local Government Honourable Ege Ogbemudia and other ogbonge people wey tanda for the flag off ceremony na Ogida of Ewogida, Chief Osaruyi Ogida, Ohe Amigo of Uwelu Community, High Priest Osaretin Amigo, landlords and landladies of Obasuyi, Idausa, Uwelu Roads, among others. Chairmo Egor Local Government Honourable Ege Ogbemudia for her welcome address come welcome the commissioner, Inigies, landlords and other ogbonge people. She come talk say the road no be for one person alone, but for everybody, and say the people of Egor go work with the Obaseki-led administration to make sure say e finish strong. Sake of say as a leader, if the people wey dey work with you no get the same idea with you, na waste. She come still throway salute to Governor Godwin Obaseki for im good works. Honourable Commissioner for Roads and Bridges, my brother Honourable Osaze Etam Ozamere. I want to welcome everybody here, all the leaders, councillors. I want to welcome everybody. You know, this road is not only meant for the community, it's meant for everybody moving or driving along this road. Mostly the transporters. They complain a lot. Few months ago, they came to the council and they complained about this road. We call it Agigbo. Is in what is between Ward 3, Ward 6, and Ward 5. This road is like a bypass. This road takes you to different communities in Egor local government. You can go through this road all the way to Ewotubu if you don't want to go through town. This road leads you to Uwelu, Egor, Okokugbo, Ukpia, Uhuo. This road leads to all these places. You go through this road, you come out in Mechanic Road. Few months ago, I was in the Mechanic Road with the commissioner to kickstart the work in Mechanic Road. Commissioner, I want to really applaud you. I want to thank you for having a listening ear. There's one thing you have to understand as a leader. If you have people working under you who don't have the same ideas that you have, you have problem in delivering what is called that dividends of democracy. If you having commissioners who don't reason the way you reason, who don't believe in development, it will be very difficult. So one prayer that we pray every day is for us to have people working with us or working under us to have the same ideas, to feel for the people, for us to do the right thing. I want to thank you for all your support that you are giving to our governor, my governor, your governor, our governor, Godwin Ose Obaseki. Please, let's give a hand of applause for him because he has done so well, and we'll continue to pray. In Egor local government, we are going to do our best. We are going to work harder than the way we worked before to make sure that our governor finish well and finish strong. Commissioner for Roads and Bridges Ethan Uzamere, on behalf of the governor, come talk say dem start work on the road about a week ago, immediately after the holidays, to make sure say dem do the road well, and say apart from the Uwelu spare part roads, the total lots wey make the 9.7 kilometer na nine adjoining streets. E come still talk say dem use new technology as dem do some of the road with concrete technology with rigid pavement, and dem still dey do some major mini storm water projects as erosion na one major wahala for our roads. Ethan Uzamere come still talk say the road go connect more than 20 communities, boost economy for the areas. We are very excited to be here. We are representing His Excellency, Mr. Godwin Nogakesa Obaseki, on the flagging off of the Uwelu Spare Part Road and environs. This project is going to enhance one of the major economic routes of Egor local government. The Uwelu Spare Parts Road also used to serve as a bypass, and which can also serve as an alternative bypass around the Egor area, which will help us to reduce traffic around here as well, so to speak. For me personally, this road has been bad for a long time, and I want to say 20 to 25 years ago, this road was bad. It's not an exaggeration. We also know that over the years, there have been some kind of intervention or palliative work done in the history of this road. And we have seen that not a lot of success have happened. And so when we assumed this ministry a few months ago, we decided, and I want to say a big thank you to my team in the Ministry of Roads and Bridges, headed by the permanent secretary, Engineer Ferguson Abulele, which is also a son of Egor local government. We've been here quietly a few times, and we've gone through this road, and we have seen that there's a major erosion issue, and that is one of the things that we are starting off to solve. And you know, when the erosion issue is solved, we know the road will last for a long time. A few months ago, we came to Mechanic Site Road, because this road will actually lead there as well. We are working there now. Every day, there is a lot of pressure from the state that we must come to Egor and work in Egor. And I want to tell you, we are working in Egor. I will also tell you, in about 2 weeks to 3 weeks, between 2 and 3 weeks, there will be another massive flagging off of a major road in Egor local government. He's a performing commissioner, like father, like son. We know there's a part of Egor local government everybody speaks about for years. And I want to guarantee you, this administration will work on that area as well. We want to thank Egor local government for all the support they've given this administration. And we want to tell you, this shows proof that we have not forgotten our promises. We've been here for campaign promises, and you people here in Egor local government have fulfilled those promises. Chairman, Nigeria Labour Congress, NLC, Edo State Chapter, Comrade Odion Olaye, come throway salute to Edo State Governor, wey promise to do the road, and today e don come to reality, as no motor fit pass the road for the past 20 years. E come still talk say, Mr. Governor, who have his people at heart, who promised that he was going to do this Uwelu Road from Texami Road to Siluko Road. I want to thank God Almighty for keeping us alive, for seeing a day like this. That what governor promised us, today it has come to be a reality. 20 years ago, we know those that were in government. That is to say, 20 years ago, a Batiri governor has governed this state before Godwin Obaseki come. And he's the one that is doing this road today. I want to pray God Almighty to give him good health, wisdom, and understanding. All the projects he has started in Edo State, both the Egor local government and the other 17 local governments, he should finish all before expiration of his tenure. Egor PDP Chairman Manfred Ekudayo, Okaidu of Uwelu Road, Pa Samuel Semenge, Odionwere of Ogida, Amadasu Ida, and youth leader of Uwelu come thank Governor Godwin Obaseki, wey wipe their tears and put smiles for their faces. I want to use this opportunity to thank my amiable governor who deemed it fit that the tears that we Egor we are having, been able to clear it from us without being told. We have our executive chairman. We know all our pains. Madam Project. A God send. Uwelu, ẹ ma vbe ye ukpo na, ukpo Uwelu ọyẹn. So, ẹ vbe ka bọ kpọnmwẹ iran. Ẹ ma ya, ẹ na vbe kpọnmwẹ. Avbe commissioner ne ọ vbe rre do represent Erima. Vbene a gele ta ba na, avbe matter a mu amwẹ na wa go straight to the matter. Na ẹ kpẹgbe. Uwelu Road na, I re ye kpẹkpẹ na, 53 years mẹ gbe kẹmwa na, 1969. Ẹ i la kpo na. Agigbo na te Agigbo na, owa ne ọ guọghọ vbe ọ gberra Igbelu ẹghẹ na, na na dẹghe fa. Odieke vbe odọ, wa miẹn avbe gedege miẹn emwi ya vbọ. Emwa ni yan ẹn, mẹ ne a zẹ do ni ẹ. Erhọkpa i rre agbọn. Ukpo Uwelu na, vbene a ya tama, ima ho na ru ẹe, ne ọ gha ma, a si a si ma mwẹ kherhe ban. A gha ru ẹe, ọ gha i tobọ ukpọkpa, ọ vbe rhia. Ukia, ọ vbe rhia. Awe amwe ni amuyo na namokuta mwe bati e granite amwe ya loto ma. Ọma gba e. Ẹ ti fi egbe wọn nu. Àwọn ọmọ náà dẹ wẹ alahọ na mọ amẹkpa bu Uwelu road re. Wa lahọ idigwe. Ama mọ amẹkpa ma. Ama dẹ ka mi na ru. Adire, wa bo khian. Ebo bo mi me ni hia tagbera de. Ọtẹmẹ nọ guan ẹ ba ta. Ẹ ma mi ọkpa hie fua, uwẹ vwẹ dọ ta ni hia. Gelegele. Ẹghẹ ni ma na wan de vwẹ ẹghẹ ni in the 40s. Ukpo na, ẹye ma la ye Uwelu. Mama, mẹ ma vwẹ wẹ ghẹ, emwa na gha vbe do khiẹ ugiala. Okeke mẹ do ghe, okeke mẹ khian na. Emwa na wa do khiẹ ekene ghi giala. Wa lahọ gelegele. Vbene ọ ta ẹba nọ. Ukpo ni hia fẹfẹfẹ nọ do biabọ ku ukpo na. A na gele dọlẹ yi vbene ọ ta ẹba. Ọ gha vbe ru iyobọ. A miẹn wa, a gha so na so khian na. Iran ghi na ghi miẹn dogban dogban. Ikhuo mu eghian nẹ, e khian ghe kpọnmwẹ emọ ma ri ma rẹn, emọ mi rẹn ẹghẹ Mrs. Ẹghẹ, ovbi Ogbemudia, Osanobua ọ yu obọ, odẹ nana, e ru nana, ẹtin ruẹ, Osanobua mu ẹn nuẹn. Emwi hia ni ma rhirhi gualọ Osanobua ruẹ ni ma, ma e support wẹ, emwi ne ọ rhirhi sunu idu nana, ma e mu egbe yọ, na ya mudia yọ. Since then, the other day, I'm with caterpillar and Sonny, Meladian, my guy, the Kimeke, if you not here, come on me. Thank you very much. I appreciate. Obaseki Atokpe, Owesi Awa. After the flag off, Commissioner for Roads and Bridges Ethan Uzamere and Permanent Secretary, Ministry of Roads and Bridges Ferguson Enabulele, Chairmo Egor Local Government Honorable Ege Ogbemudia, Ward 3 Councillor, for their talk with our Tori person, come talk say. The flag off for Uwelu's Pepper Road and environs, wey contain about nine different roads around this Uwelu area for Egor. It's about 9.7 kilometer of work for here. The width na the standard width because of say there are different roads dey there, so every road will get their own different width. We don start to work on the road for about close to 1 week now. So, you know, we go try do am quick before rain start. We dey try work on the erosion part first, wey go help us. So when rain start, we go do the other side of the road. They don do small palliative work for the road before this government come. But we come see say palliative work no fit work for here, so na major redesign wey we come redesign the road. Na Kofa Nigeria Limited Construction Company, na be the construction company wey dey do the road. They don do many roads before, they get experience well well. Many times ago, not this government, not this present government, because e get some roads where you go say make you do palliative, but this present government never really too spend money for palliative here. Na previous government be that. No be say people wey first do palliative, no be say dem do bad, dem no do bad, but maybe na the situation wey dem find themselves that time. But this government has decided to, you know, address this issue once and for all. We don do wetin dem call comprehensive design for this road. The worst part of this road na the 2 kilometer stretch of this road from Textile Mill Junction to this Wasota Junction. Although the road dey continue, e wan go hit the 19th Street project, network of roads wey Levant dey do dey come. But you know say this one na wetin we dey call a genes broken. Na be this road matter, because since me grow up reach like this, I never see say this road dey good condition. And this road dey very strategic economically and socially. And for me, I dey nickname this road the mother of road networks in Edo State, because this road, e lead to Ojo, e lead to Wasota, e lead to Ugbowo, e lead to Textile Mill Road, e lead to Siluko, e lead to Utoka, many, many communities, e lead to Uwelu community. So it is a very significant road for us as a people. Yes, and we sit down design am, and we assure the people say the road will stand the test of time. This Uwelu road, e dey link to so many community, about 12 community from here. If you even enter am, if you even pass this Uwelu road, go enter Ovia Northeast. So e dey very good. And for a very long time, they never do this road because of the water wey dey disturb for this area. So every time council dey do palliative, at times government go still come do palliative. But this time around, governor say he no go do palliative again. He wan construct am now. So they wan put very big drainage from here now to go come out for Textile Mill Road. So that one go first of all stop the water wey dey dey for, wey go dey disturb, and then at the same time they go dey do the road. Because dem say make dem do the road now, and dem never carry the water comot. After a few years, the road go spoil again. So I wan thank God, and I wan thank our governor wey make sure say today now e don flag off this road, and e don promise us say before September this road go ready. I so much appreciate because we suffered a lot. Even the transportation, one cannot even afford it. Sometimes the motor will sink. There was a time the motor sink, I lost my wristwatch, I lost my telephone. So I thank, I appreciate him, our governor, your governor, my governor, Edo State governor. I appreciate him for this project. Then about the mama, Ere Ogbemudia, like father, like daughter. Today, I dey very happy say one of the dreams, one of the aspirations, one of the campaign promises, if Obaseki, God use am come fulfill am for him people today, for the people of Ogida and Uwelu. This road na road wey be say e don dey abandoned for years, and this road dey link so many places. This road dey link Egor, dey link Uwelu, dey link Ugbowo, dey link Ogida, dey link Evaike, still dey link Ogida Barrack for corner this side, and many many adjoining streets dey wey be say e connect am well well. This road dey link Uwelu spare parts market, the largest spare parts market for West Africa, and e still get three markets: Ogida market, Uwelu market, Egor market wey this road dey link, and things dey. But the way the road come take bad, many landlord don die, many don abandon their house, nobody come, but God come use Obaseki, the governor of Edo State, Godwin Obaseki, come take say make e wipe away their tears, so that make dem no dey pass corner corner dey enter house again, make dem dey pass their real road dey enter house. I celebrate the governor, I celebrate the commissioner for road and bridges, Honourable Ethan Uzamere. I celebrate the local government chairman wey put am for chest, wey say, man, Egor must be great, Egor must good. According to wetin governor talk, she must make sure say everything come to pass. I celebrate Ogbemudia. We thank God that they have started doing Uwelu Road. But my prayer is that as they started it, let them do it fast before the rainy season. Because we that are living in this Uwelu Road, we know how it takes. We that are applying the Uwelu Road, we know how difficult it is for us. So since the governor has make up his mind to do the road, I pray, and I pray to God to help them. Let them do it fast. Let it not be abandoned projects. As they have started it, let them finish it. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Benin City, Ekata Ojeseli, TMC TV News.